Hallelujah, yaro itrai. Tehagani kapor ngakwa banya pusan bat pi halor ka wepat kapang bagatagalong shapang briew uba shapoh kham kongsan banya briew uba habar. Lise pila ban kali uta briew ba shapoh bat uta briew ba habar. Briew ba shapoh ka keren ye ka bensim bujongi. Bat briew ba habar ka keren ye ne ka met ka jongi. Bunsin hi ngimda perkat shpang uta ubriu ba shapoh jangi. Hanrengi kham perkat yo ubriu uba habar jangi. Selansar hi ka julong bangi kham penlut por ngi kham shimkia ban pesa ban pejak ban penbit penbiang. Yo uta ubriu ba habar balong kemet kini ka do jangi. Ban yo uta ubriu ba shapoh balong kemensim ka jangi. Tang syu I balas dang thang yong ngila khuslai. Ngiale urut banta ban pen ota ubriu bahabar un itnat un ibhabriu kata ada jinglong kaba ngi long hi salansar ladu I lelei balas dang ban ringsti ring teman hang tai lelei omlong shu kata ka jing khuslai pen ban ha bangi pet naga ktien ublai ka pen I bangi de ban kham perkhat concern naga banta ubriu ba shapoh balong kemensim jongi. Ngide ban kham penlut por ban pesa ban peja ban penbit penbiang ban penlong ba uta ubriu ba shapoh jongi. Ulong ba koj ba khia. Ulong uba itnat ulong ba habriu. Kata kalong ke ke ba ke ketin ke jong blai ke pen I. Compare uta ubriu ba habar kene ke met jongi. Kala banang jot banang ring temen banang ring sti. Henry ai bau tau beri bersyapok jangi unang syait halak sengi. Apsal por kiti ba ash kinu karin kelana besar kar khandri wong. Namar kata ngim mantaj syu. Henry la kalong ru bau tau beri berhabar jangi unang jot nang jot ban utau beri bersyapok ulanang syait halak sengi. Hang ni yu apsal por da perkat da khuslai ya kata ke ke syabar. Henry ukham perkat ban ukham khuslai naga benta utau briu uba shapoh. Ai kini rukan logo jikai naga benta jangi. Ai utau briu uba shapoh jangi unang syait halaga sengi. In yet in examine berbol minum ailat ba unang jot ba unang sti kata kalong ke bidon kaman le. Jingkeli kalong kumno utau beri bersyapok jangi unang syait halagas. Ke jubab kalong dan kam ke jing besar ke babiang daga ketin ke jong belai. Ke jing duai ke jing mane bat ke jing selok para bangai. Lalaki ni kiduna kelam artatin utau beri bersyapok jangi unang raikho nang ringsti naga we ke sengi syaga we pat ke sengi. Ke jing kentu janga yang hilang paro hari ke puak kalong tongin besar ngin pejak ngin yet bat ngin tenjuk bah ya condition jong kata ka mensim ke jongi memang smutu ru bag mensim jongi ka kham kodor ban ki ke baro jisu ong kan mentoy ayu yo briu lada unjo lo de patai baro andre lada udu no ya laga jong ka mensim ka pen I ba uto briu ba shapoh jongi ukham kodor ukham kongsan ban ya ka bashabar ka jongi kham kodor banyak pertai baru kawai angka ketin ke jong play komta tong shimkia ban pesa ban peja yo to briu shapoh jangi kablong ke bensim ke jangi kenang ba ke bensim kalong ke bakot ke bakia to briu shapoh long bakot bakia kata kalong ke beton kam hadu kata-kata nginam lek kelat nak bidai berkata ke bensim ke jangi kumba ngim kelat ban bam bandi ban pesa ban biang ye dekat mat ngem deru ban klat ye ban besar ban pecah ya ke bensim jogi kum malong pi dak tien jublai ke jing duai ke jing mane ke jing slok par bangai ban nget kene kalong ke jing kerku da benta jogi wei pi wei ke sngap ye ne kubor ha ne ke bor u blain kerku